Mau main game HP pakai monitor, mouse, dan keyboard kayak gini? Sini, Mintan kasih tahu caranya. Caranya super simple. Tinggal colok aja HP kamu ke USB hub dari Cable Time. Terus colokin deh mouse, keyboard, dan kabel HDMI ke USB hub-nya. Dan tada! Langsung deh siap buat main game di HP di layar monitor. Oh iya, buat beberapa game perlu aplikasi tambahan ya buat bisa main pakai mouse dan keyboard. Kalau mau produknya langsung aja cek marketplace Cable Time Indonesia.